Halleluya! O, efilonghenda laTate Kalunga nali kale pamwe naave, ove wa mona omhito u tale okavidio aka. Edina lange ame omumwatate Isaka. Ondi li ka apa ndi kundafane naave ile natango tu ilonge sha kwaashi ndi na apa okutopolelafana naave. Ohatu ka popya shi na sha notopika oipewa i li hamwasha ile in English empty gifts as in the person has a gift ndee that gift is void of the power that is supposed to work with it. Kutya omunhu oku na oshipewa ashike oshipewa osho osha kanifa ondjudo yeenghono odo di na okulonga pamwe nasho, nosho ngaha oshipewa eshi otashi dopa okuwanifa elalakano eli kwa li sha tuminwa shi longe mokati keongalo. Ya, ohatu ka lesha membo lOvakorinto, ekapiteli 14, ovelise imwe aike, ovelise 26. Ombibeli yange ndi na apa oyo Oshiingilisa. Ove handi ku indile u kufe naanaa yoye i udite, opo u ude ko eshi shi na oshilonga, u ude ko eshi tashi popiwa, opo u dule okukala wa mona ehololemo nokumona efikilo lopamhepo laasho tashi popiwa komishangwa. Ya, o, embo lOvakorinto, ekapiteli olo 14, Ovakorinto votete, ovelise 26. Otai ti, How is it then, brethren, when you come together, each one of you has a psalm, has a teaching, has a tongue, has a revelation, has an interpretation. Let all things be done for edification. Haleluya. Taku tiwa onghee ngee oshi li ngeipi hano vamwatate nee ngeenge tamu uya pamwe ou nee oku na po Eimbilohambelelo, epsalome, oku na po elongo, oku na po elaka, oku na po ehololemo, ye oku na po efatulo lao. Iinima aishe nai ningwe mokutungafana ile mokutunga eongalo. Noitya imwe, oipewa eshi ya yandjwa, oshitwa shopokati shoshipewa keshe okutunga ovo tava pwilikine, ovo tava shi udu, ovo tava lombwelwa musho. Omuhumbati woshipewa eshi e shi pewa a kala a dimbulula kutya oshinakuwanifwa shoshipewa osho e kwete okwe shi pewa opo a dule oku shi longifa a tunge eongalo, opo eongalo li kale la pama, la dikilwa muKristus, li udite ko Kristus. Ngaashi naana omunhu ngeenge opo te liteya kOmwene ndele te lidilulula, oha kala e na eemhumbwe dihapu, oha kala e yadi onghalo yopaunyuni nokwa pumbwa okulundululwa, okwa pumbwa okudja mo monghalelo yaye ikulu, ye a dule okukala mouyelele, a dule okushiiva nghene e na okukala e li mouyelele, nghene e na okweenda nOmwene waye, oshike sha wapalela Omwene, oshike inashi mu wapalela, oshike e na okuninga noshike osho ita ina pumbwa okuninga. Haleluya, haleluya. Ya, ano omuumbati woshipewa oku na oshinakuwanifwa shokutunga, shaashi eumbo laKristus olopamhepo, ndee eemwenyo odo tadi tungwa. odo da pumbwa okuyadifwa, di yadifwe eshiivo, di yadifwe ehololemo, di yadifwe opo di enghenifwe kOmushiti nokOmukulili, do di hololelwe omafimbo ounyuni tau uya nokukala poukali pOmwene kutya ove na okukala po ve li ngahelipi, ove na okulihumbata ngahelipi, opo ohole yavo yokuhola Omwene wavo i kale yo ya kula nomokumona mo ounene weenghono daKalunga ngeenge tave di fatululilwa, vo tave di hololelwa, vo tava dulu okukala va dimbulula mo Omwene omunaenghono shi fike peni, Omwene oku va hole shi fike peni, Omwene oku na omhangela navo shi fike peni, she likwatelela kutya ou ta longo ota longo shi li ngahelipi, monghatu i li ngahelipi, ashike ngeenge ita longo pamilandu ile okwa dja mo melandulafano eli, nena ota kala e na oshipewa, nde ta longo, nde ta imbi, nde ta popi, nde ta fatula, ashike kape na naana. Kape na naana etungepo lasha, o emanepo ashike lefimbo. Ovanhu otava di nee komaumbo, tave ya nee okuongala pamwe, ve ya okuuda eendjovo dOmwene. Tapu fikama nee umwe ile vavali longudu yonhumba ngeno i va tunge. Ndee moku va tunga amu, otava dopa. Omutungi ota dopa. Ovanhu itava kufa po sha. Mbela omolwashike? Nongahelipi tu na okushuna kelandulafano olo la tulwa po okudja pehovelo? Ngaashi Omishangwa tadi ti, oinima aishe nai ningwe mokutunga eongalo alishe. Ya, onda hala okupopya, ohandi ka kwandjangeleka unene noshipewa shokwiimba, pamwe ove omwiimbi ile nye ongudu hai imbi, ya mu kale mwa dimbulula mo oiholekwa imwe i li moshipewa osho ile moshitalenti osho, nonghene mu na okukala mwa likola nasho ile mwa tunga nasho eemwenyo daKalunga. Muha ye pondje. Tamu imbi ovo auke, ohamu imbi mu li vavali. Ya, nipewa ngoo nee aishe, osheshi oinima yopamhepo ngoo ili momunhu, kutya nee oshipewa shoye oshilipi, otai dulu alushe okukala ye ku kwata, ndele tai ku imbi u kale wa findana mwaasho wa ifanenwa, ndele to dopa, to dopeke Omwene, to dopeke etumo laKalunga, to kala oshiyuma oshilongifwa shihe na eshi tashi eta po. Iya. Oitalendi nee eshi hano ya dja mo melandulafano, imwe nandi tameke ngaha, oto hange oshitalenti nee shokwiimba sha dja mo mokutunga sha ya melihafifo. Halleluya! Sha dja mo mokutunga ndee osha ya melihafifo. Onda hala kutya ngahelipi? Kutya omunhu ngeenge ta fikama a ye komesho ta ka imba, ita ka imba vali onga e li metumo, onga ta ka ministaringa ile ta ka tunga hano ta ka yandja momhepo ndee okwa pingakanifa oshinakuwanifwa shokutunga nelihafifo lopaumwene. Ope na ashike omunhu e hole ashike okwiimba, tashi kutya ame ngee ondimbi ohandi kala ashike ndili momhepo. Oshipewa shaye apa teshi longifa ngeno shi mu tunge ye mwene, ndele nopondodo apa omunhu ou taka fikama komesho yeongalo otai natango e na omesho aye a tala meni laye a ka ninge eshi e hole. Komesho yovanhu. Oupyakadi nale. Omushangwa otau ti, Oinima aishe nai ningwe okutunga eongalo. Oshi li mondjila osheshi ngeno shamha wa fikama ndele to imbi, oto imbi meenghono ove oto dulu okufinda shihapu nomhepo yaKalunga otai dulu okulonga pamwe naave nawa ngeenge to ningi oshinima omutima woye u li musho. Ove ou na oshinakuwanifwa komutima nehololemo laashi to ningile ovo to shi ningile. Ndele ngeenge owa i ndee to imbi, ndee eshi to imbi ou li pwaali oove mwene, halleluya, oove mwene wu ihafife komesho yokutala, nena owa kanifa the primary purpose ile Elalakano lomoule lopetameko laashi to ningile, laashi to imbile. Ya, oto hange nee, if your hobby is to sing, onda hala ndi ku dimbulukife kutya ope na emashala oo haa ifanwa e playground. Ya, mounyuni omuna oinima ya fa X Factor, talent show, iinima ili ngaho, we omunhu tayi a ka ulike mo ewi laye vati. Ino ngwangwaneka onhele inya ili komesho yovanhu oaltari neshala alo lokwiiulika. oshipewa shoye u kufwe po nande oku li u ka imbifwe. Ngaashi handi mono vamwe tave shi ningi vo tava ka imbifwa oinima fimbo limwe ya puka. Onhele inya yokomesho koaltari ngeenge to i ko oi li po wu tunge. Tashi ti eshi to fikama, eenghatu doye to katuka, eshi to fikama kala u shi kutya owa fikama komesho yeongalo laKalunga omunamwenyo, keongalo liyapuki, pe na etumo lopamhepo nelilongekido lopamhepo tali ningwa, osheshi ke pamwe ihali monika nomesho, nde Omwene okwe lipyakidila ta tungu sha, ta longekida sha, nota eta novatungi ngeno ovo va fikame komesho yoaltari va dule okuningila sha ovo tava pwilikine, opo ve va kwafe meemhumbwe davo. Kai shi omhito u ka fikame ko ndee to tameke to, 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 to lihafifa wu udite lela uli meulu. Ngika pamwe ope na umwe ta dulu oku ku mona ndee ta relate, ashike okutya ove shi wa ya ko, ino ya ko nee vali wa ka tunga ndee owa ya wa ka ninga osho ove u hole komesho yovanhu ve ku tale. Ovanhu haave va hala okutala wani. Ovanhu ova pumbwa okutungwa. Ngeenge to i ko, inda ko nohole. Ino ya ko to kongo shoye, ohole ihai kongo shayo nohai kongo shavakwao. Ngeenge oto ka fikama komesho yovanhu, enda wa humbata ovanhu komutima, ove to longifa nee osho sha tulwa mokakola koye omo, to shi kufa mo nee, ndele to shi va pe. Hallelujah! Opo va dule okukala va tungwa. Okay? Ya. Shikwao sha kwatakanifwa noshipewa shokwiimba o ignorance. Omutungi ile omuumbati woshitalenti ke na oku na ignorance, okwe li melikukutikilo, melidimbiko lokushiiva etumo eli ye e li mulo. Ya, omunhu ota kala ashike shongovela niitya yonhumba, ashike emoniko lomoule laashi e ta imbi ile loponhele opo a fikama ke li na, ke udite ko kutya ope na efimbo la longekidwa Omwene ta ile ko ovanhu vaye va ka kale pamwe naye apa e li ngaashi a tya okwe va longekidila eenduda note va ile vali va ka kale pamwe naye. Paife eholo lemwe li ku li na, ku shi shi kutya ova pumbwa okuhangika ve li ngahelipi. Ova pumbwa okukala vayapuki, ova pumbwa okukala vayuki. Oyo osho Omwene a teelela, ta ti ote va shitulula va kale va li panghedi yomushiti wavo, oyo omuyapuki nouyuki woshili. Ouyapuki ou woshili nouyuki ou woshili. Nonghee eshi to i ko, oto i ko u na emoniko olo, ino kala u na emoniko li li pondje naali lOmwene. Ino kala u li mo-ignorance, shaashi ngee owa kala u li mo-ignorance, oto kwatwa ko, oto di nonghalelo younyuni, nemoniko lounyuni, ndee to fikama koaltari, ndee to imbi. Otamu dulu okukala mu li ongudu, mu na emoniko lounyuni, onghalo inya yomounyuni oyo to fikama nayo. Nande okuuya po kwoye komesho, eholokepo loye, fimbo limwe omomukalo omo wa djala, fimbo limwe omaliumbato oye, oattitude yoye, ospirit yoye eshi u li po, otai ulike lela kutya you are worshiping self. You are more about yourself and you are not about the church. You are not about the vision of the church, of the church of Christ. Kuli pamwe nemoniko laKristus, kuli pamwe nemoniko lOmwene, ovo we uya ashike okulihafifa. U li melikukutiko. Kashi li nawa. Owa pumbwa okuukililifa po opo, nde to ukilile, nde to tungu, opo u ka pewe ondjabi meulu yaashi wa longa shiwa. Ito ka pewa ondjabi meulu ngeenge owa longa oilonga yokuya okulihafifila komesho yeongalo laKalunga. Osho otashi ku pefa ehandukilo. Ndele ehandukilo eli kali fi oshinima shishona. Onda hala ndi ku shiivifile kashona kombinga yoaltari momutungilo wotembeli ngaashi i li natango fiyo paife. Oaltari pamutungilo wayo komesho yayo kwi okwa li nditye keshe oaltari otembeli. Motembeli omo mu na oaltari. Oaltari ehala linya lokomesho elela. Nale nale ontembeli manga manga Jesus ina hololwa, eshala alo okwa li hali kala la uvikwa kuna elapi. Elapi olo li li ko okwa li la ningila la tukula Kalunga novanhu. Ashike Kalunga okwa kala ke li meulu nghee na dja, okwa li nee pe na oshikefahangano osho sha kalela po Kalunga, osho shi na shi na ovaengeli va hambulwa moivela no nomamanya ou kwa shangelwa omhango yaKalunga okwa li a tulwa moshikefahangano omo, tashi tulwa nee kombinga kwii, po otapu tulwa nee elapi linene molutu, ndee okwa li eke haku dja omunhu umwe auke, omupristeli omukulunhu, oo kwa li ta holola Jesus, hai mo nee hai kombinga kwinya a ka ilikanene ovanhu, shee va ilikanene ye ta aluka nee. Ndee naye okwa li ha i mo e na oumbada. Ombibeli otai ti kutya na ye mo e na eengedjo, ndee naashi e li mo ta ilikana, ta ningi omayambo hano neehondo odo a ya mo nado, na kale e na eengedjo tadi kwelengedje, opo kombinga kwinya a kale e shii kutya oku na omwenyo, shaashi ponhele apa enghena oponhele iyapuki. Efiku nee Omwene Jesus Kristus a fya komushiyakano, Elapi olo olo kwali tali holola omatimba etu nokukala twa tukulwa muKalunga ketu. Eshi Omwene a fya omatimba etu ndishi okwa dimwa po, elapi olo olo nee la tauka po. Paife onhele oyo oya mbwalangadja ashike. Haleluya! Oya mbwalangadja ashike i li po, ashike oshikefahangano kashi po vali penya, shaashi itatu dulu okukala vali tu na oikefahangano. Hatu ke ninga tu inyongamene, fye otu na Kalunga e li meulu. Efano loshikefahangano okwa li ashike shaashi okwa li pena oshipundi shefilonghenda novaengeli vene vava va siikila oshikefahangano tashi holola oukalipo waKalunga meulu kutya oku li po pena ovaengeli ngoo to lesha meumbo lehololo ile muJesaja ekapitele etihamano ndi wete utale efano loukalipo waKalunga. Ashike paife metembeli eshi di li mo, eshala olo ola patuluka ashike. Owa pumbwa okukala u li udite ko pamhepo kutya okwa li haku yi omunhu umwe auke, ndele naye oha i ko e likwata nawa a ka ilikanene vakwao. Vakwao venya ova indikwa kaava ye ko omolwomatauluko, itava dulu okweengena puKalunga. Sho osho nee nemoniko longeleka okudja momatauluko ngaashi Jesus eya nale ndele te liwanifa, ta kufa ovanhu momatauluko, momanyono, ndele te va yapula, e va longekidile Kristus. Halleluya, halleluya. Osho nee naave ngeenge nee to fikama, uye nee koaltari kwi, ndele to fikama ko. Kala wa shiiva kutya konhele oko wa ya ko kai shi onhele, it's not a playground, it's not X factor. It's not a place to go there and show what you have, what you can do. Don't go there with that attitude. Go there with reverence. Oto yi ko wu na etilo, wu na uumbanda kutya ohandi fikama koshipala shaKalunga omunamwenyo nokeongalo laye liyapuki. Konhele oko i li ngaho oko haku fikama ovanhu tava ningifa omaano. Nomono tava hombola oko hava anifilwa konhele oko. Oko to ka fikama. Ino ya ko u ke lihafifile ko. Ino ya ko u nemoniko loye lopaumwene. Halleluya! Nde inda ko u nemoniko lokutunga eongalo laKristus. Halleluya! Ya, ano oshitalenti tashi longo shi he na sha. Omunhu okwa shiivike kutya okwa popiwa kutya ohandi imbi, owa imbiwa ile ohamu imbi nye ongudu yeni ohai imbi nawa. Ndele okwa ya ko a li eke liudife nawa. Ano shiiva emoniko, shiiva, don't be ignorant, ino kala una uli ignorant, shiiva emoniko, shiiva emoniko louhamba waKalunga, longeleka yaKalunga. Opo nee mokulongifa oshitalenti shoye oto tungu memoniko olo. Ndele ngee kape na emoniko olo mwoove, otamu kala mwa yadifwa oinima imwe oyo wa dja nayo mounyuni, oyo ove u hole komutima woye, naashi to imbi, nehololemo louyapuki okwa li handi ku lombwela apa, itali kala mo mwoove, owa hepeka efimbo, ove oshiyuma shongaho, nokuli owe lietela ashike ehandu koshipala shaKalunga mefimbo letokolo. Ngeno okwa li omefimbo linya lonale, otashi dulika ovanhu vahapu okufikama kwavo koaltari. Ngeno va fila ko nale. Halleluya! Ndele paife ope na efimbo lefilonghenda, Omwene okwe tu pa omhito, manga tu li kombada yedu, manga tu li koshilyatelo sheemhadi daye oku, tu lidilulule, opo nee eshi hatu ka ya nee koaltari, hatu ka enghena komesho, hatu ka enghena kolukalwapangelo, itatu enghene vali poshikefahangano. Otwa longekidwa. Ndele ou e na oku tu longekida, oove to ya kwiimba. Halleluya! Halleluya! Ove ou to ya kwiimba, mona ehololemo olo, ove to kwatwa koumbada uyapuki. Oumbada uyapuki. Kau shi oumbada winya ashike wongainya, oumbada wouyapuki mokushiiva kutya eshala olo ola tumbulilwa edina louyapuki. Halleluya! Ano ongeleka kai shi nando othieta. Halleluya! Differentiate, yoolola. Mounyuni munya omu na ovaimbi vo hava imbi iinima yavo yomounyuni, hava imbi iinima yavo. Kape na eendjidikila. Ope na iinima natango na eesenda dokuulika mo oitalenti. Oaltari onhele yokutunga eongalo, nongeenge tamu i ko, kutya nee otamu i kongudu, indii ko mu na emoniko lokutunga eongalo laKristus. Halleluya! Onda hala li tu leshe natango membo laJesaja. Jesaja 43 ovelise 7. Embo laJesaja 43. Ah, Ombibeli yange nee oi li po ngoo ngaho, ohai longo keshe efimbo oya kulupa oyomeumbo. Ya, embo laJesaja 43 hatu lesha ovelise 7. Ombibeli otai ti, Everyone who is called by my name, whom I have created for my glory, I have formed him, yes, I have made him. Ombibeli tai ti, keshe umwe ou ha ifanwa nedina lange, ou nde mu shitila efimanekifo lange, ile epandulifo lange, ile evadimifo lange, ile eyelulepo lange, ile eudonawa lange, glory. Onde mu shita, heeno, onde mu ma. Kutya shi twa shitweni, otwa shitweni onga oilongifwa yokuyelula po Kalunga. Mukeshe oshinima shiwa shetu shi na, osha pumbwa okuulika mo ounene waKalunga. Mukeshe oshinima shi na eenghono hatu ningi, osha pumbwa okuyandja efimano kuKalunga. Ovese imwe otai ti, Hakuse Omwene, aaye hakuse, ndee okwoove efimano loye nali ye. Halleluya! Hakuse, ndee okwoove efimano loye Omwene li uye. Kutya fye owa fa una wa mona una oilongifo, ostoreroom nenge otoolbox lostoreroom, ogarden storeroom, munya wa tula oilongifo yoye yomepya ile mokanduda kenya kenya okatala munya ngenge twa dile mepya munya hatu umbile omatemo mwi ile ngeenge ove una ostoreroom omo omunya wa tula oilongifo yoye ile otoolbox inya hai ende ili koshi yomutumba wotuwa yoye ya iinima yoye oili po ashike kulonga kulonga i ku ukife komesho ile kuwanifa po ehalo loye i wedele oupokati weudo loye lonawa mwaasho ove to ningi shi kale shi li melandulafano, inge pamwe okulima, inge pamwe okupangela, inge pamwe okuninga shike. Nafye kuTate Kalunga eshi twa shitweni ovanhu, otwa shitwa onga oilongifwa. Twa shitwa tu pene etomenono lopokati eshi twa shitwa tu mu pe efimano, tu mu pe evadimo. Halleluya! Epuko nee tali ningwa nee moitalendi nomoipewa, ngaashi nee nda tya ndi popye kombinga yokuvaimbi, otwa dimbwa vali. Halleluya! Otwa dimbweni vali kutya efimano kala li letu. Efimano kali shi letu nande nande. Efimano kali fi ashike noku li tambula. Itatu dulu okufikama komesho yovanhu tu na eliudo lokukonga efimano longaho. Mafilipi otaku ti. Paha nande umwe ta kongo oshinima mu konge kefimano longaho. Ndele natu kale twa fa Kristus. Inapu kala pena umwe ta kongo efimano. Jesus eshi e ya kombada yedu, Omwene Jesus eshi e ya kombada yedu, okwe ya ta kongo efimano laXe. Ye oye Kalunga, ndele okwe ya ta kongo efimano laXe. Ndele nena omunhu oku na nee oshipewa shokwiimba, ndele mokufikama komesho yeongalo liyapuki, halleluya, oku li ko vali ta kongo efimano laye mwene, ta kongo okwiiyelula po ye mwene. The person is seeking self glory. The Bible says God has created us for his own glory. Etu, etu, etu shita po molwa evadimifo laye, efimano laye. Ndee omunhu paife ota kongo vali ounwa waye, efimano laye ye mwene. Dimbuluka okwa tiwa ngeenge ta fikama komesho neshi ninge okutunga eongalo. Omunhu ou is all about himself. If these people are all about their image, their pride, efimano lavo, etumbalo lavo, oku impressa kutya they can sing so that opo ovanhu va tameke okupopya, eh, opo ovanhu va tameke okupopya va va praisingwe osho ongeleka tai di mo nande okuli kutiwe oh mwatate owiimbi oh you have a voice oh you can sing ile nokuli fimbo tiimbi somebody to say yes oh to get oh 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 crowd oto mono ke TV dimwe meme organizwa oto hange nee omwiimbi ta fikama Ndele naashi te uya po, ote ya po wete kutya oshinima eshi osha organizwa lela, naashi te ya ofocus ile omesho inaa tala vali kuKalunga, ndele omesho ovanhu oye mu tanaukila po. Oye paife, oye paife ta imbwa, oye paife ta fimanekwa, oye paife ta pewa epandulo nefimanekifo olo Kalunga e mu pa oshipewa noshitalenti Ngeno e shi longife a fimanekife Kalunga, ye a tunge eongalo, ndee okwa mona kutya, Ileni mu tale eshi ndi na, ame ohandi dulu okuninga. Halleluya! Nde omunhu eshi u na okukala u na, ku na okukala to kongo epandulo. ngeenge to ya kutunga. Ove eshi wa shitikwa wa ngolyolwa momukalo woye wokwiimba, ove to pewa ewi la fine tunwa, ove to pewa ewi la endwalaka ho dulu okupopya nowa manguluka neimbilo loye otali mangulula, otali dulu okushiluka lipo waKalunga. Ewi loye eshi li li po ngee ola vaekwa komhepo iyapuki otali dulu okuninga sha, shaashi nee paife owa kanifa oshitwa shopokati netomheno wa pewa oshinima, nena mhepo iyapuki ita dulu okulonga pamwe naave shaashi ove you are about self. Kusho vali oshilongifwa shamhepo iyapuki, ndee ove mwene, oove mwene, it's you. Ove, ove mwene naave mwene, ove ou wa talika kovanhu, oove we leendela mwene, oshinima okombinga yoye. Eityo oto dulu okupopya nde to ti, onda hala ndi pepe okaimbilo kamwe. Nde shi u li meni loye. You are not about the people. Ku na ondjala inya eholole mo kutya eongalo oli na ondjala. Onda pumbwa oku li tunga, onda pumbwa oku li pa, onda pumbwa oku li hekeleka, ola lidimana, opinye sha sha pumbwa ehekeleko, onda pumbwa okuninga sha li tungwe li fikame po kutya natango fikame eongalo laKristus tondoka Omwene oteya. Ku na oshinima shi li ngaho, ndele ou li po pwoove mwene kutya look at me, tali nge eshi ndi na, tali nge eshi handi dulu okwiimba. Ame onda fimana nee paife, ondi shiwike nawa. Halleluya. Nonale noshito, ove ino kala sha ndele oshilongifwa wa shitilwa, omushangwa tau ti, u pe Kalunga efimano. Halleluya. Ngeno eshi ndi li apa, handi ningi okavidio aka, I am, ngeno opo ndi li apa, ngeno okwe ndi li about myself, ngeno opo ndi li opo handi ningi manga ngaha, nye tamu tale nge nee nawa eshi ndi li. Ngeenge onde shi ningi osho, ofocus yange nomadiladilo ange itaa kala vali e li kunye. Ndi mu pe eholo limwe lili oli mu tunge. Ndee naave eshi to tale, omhepo yoye nomunhu woye wopamhepo ita kala a yelulwa a diladile moule, a konakone moule, a pewe ehololemo komhepo iyapuki, ndee oto kala ashike ame wa tala. Ngeno nokuli naapa ino fika po u pwiikine, shaashi oto ka mona kutya o omunhu ou okwa fya oudjaanu. Halleluya! Sho osho u wete, shaashi ondi na eshi nda hala ndi ku pe. Ohandi kendabala ashike ndi shi kupe momukalo nande ouvidio ava inava yela nawa, ondi shike kutya ngeenge wa pwiikine, elalakano lange omhepo iyapuki ngeenge to pwiikine a dule okupopya naave, ye a dule oku ku hololela osho ke shi na oshilonga. Shaashi oinima aishe ina hatu longifa nomalungula, oinima aishe hatu i fiye po, hayo tu na okukalela ei. Halleluya! Fye ohatu i longifa ashike manga Omwene ine uya, fye tu dule oku i tungeni ngaashi taku tiwa. Ngeenge omoaltari nee, ngeenge omongeleka. Havaimbi aveke, pamwe ovo omulongi, pamwe ovo omuxunganeki, keshe oshinakuwanifwa eshi una, una oshilongayakulo, Omwene okwe ku yambeka oto dulu okuyandja. Oinima aishe ei oto i ningi ngoo una elalakano lokutandavelikifa ohole? Oto i ningi ngoo una elalakano lokufimanekifa Kalunga? Ile owa hala okutumbulwa? Opo pa dja opo taku ti ngeenge to ningi oshinima, olumoshi nali shiive. Ounwa owe liteela moipewa, ndele tai kufa oipewa ongushu. Ndele Omhepo Iyapuki ita dulu vali kunghonopeka oipewa i dule okutunga. Novapwilikini kave na vali eshi tava mono momhepo, itava tungwa vali, ndele ove li po ashike ve na omanyutu opamhepo. Halleluya! Efimbo la pwa po omumwatate. Efimbo la pwa po to live for yourself. Efimbo la pwa po kaume kange okuxupa onghalamwenyo oyo molwa woye mwene. Longifa otenda oyo u li mu nomhepo yoye, olutu olo. Li longifa manga li li po. Ndele to longo eshi shi na oshilonga, opo ngeenge tali ka nyonauka, li dule okukala la fiya la longa sha lo li tunge sha. Opo omwenyo woye eshi tau i, uha kale nao u li vali hanghele ngaashi oshipewa sha li shi li hanghele, shaashi owe shi pingakanifa naashi hasho wa tuminwa. Owa pewa etemo u ka lime mepya, ove oto li ningi okapundi kenya kale to li kala omutumba, to li diki medu to kala omutumba. Ove to ti, Taleni eshi nda fewa. Omwene we ku pa etemo ote ke ku pula ta ti, Wa lima tuu ngaashi nde ku tumine? Oshitalenti osho nde ku pa, wa likola tuu nasho? Wa likola tuu nasho? Nandi ku lombwele, ou a pewa, ou e na elalakano lokulifimanekifa oSatana. Ngeenge omhepo yaKalunga oya kala i li mwoove, tai ku longifa, otai kala mo tai kongo efimano laKalunga. Ngeenge omhepo yaSatana oya kala i li meni loye, otai ku ningifa u inenepeke, u ikongele epandulo, to get recognition, to be counted. A servant is never about themselves. Servants are never about themselves, I mean. Omupiya ihe liningi she liwapalele ye mwene, ndele oha longifwa komutumi. Oku na unene ou e mu tuma, oye a kale e yadi meni laye. Hano ngeenge tamu imbi, pamwe ongeenge ovo uimbi ovo auke, ile onye ongudu, keshe umwe womunye na kale e shi kutya oku li metumo. Opo nee Omwene ta dulu okutwikila oku mu longifa ye a dule okutunga eongalo laye. Halleluya! Natu kongeni eshiivo, natu moneni emoniko louyapuki nouyuki nelongekido lomunhu a dje monghalelo yonale yomunhu mukulu e uye monghalo ipe. Osho oshilonga shaMhepo Iyapuki e na okulonga, ndele Omhepo Iyapuki okwa hala a longife okanya koye. Okwa hala okulongifa olutu loye. Itashi dulika oshiholelwa, itashi dulika Mhepo Iyapuki e na etumo louyapuki e ku longife a longekide ongeleka mouyapuki, ndele ove oto fikama, mokufikama po kwoye oto kufa po vali ouyapuki. Ai. Oto kufa po vali ouyapuki. Pamwe ospirita yoye kai shi yapuki. Eholokepo loye, ondjalo ike woye, pamwe omukainhu, owa tinyaukile ike. Ndee ovanhu tave ku haluka ali ove wa fikama uvatunge. Oshi nee ngeenge oto tameke uvatunge kutya inamu tala nge manga mu kanife ouyapuki, ndele oto twikile ike to i komesho. Shaashi you love singing. It's what you do. The church is not a place to do what you love. It's a place to do what you are given, what you enjoy doing, but to do it in a mission as a minister. Ano ongeleka kai shi onhele yokuningila osho ove u hole, ndee onhele yokuningila osho ove wa dikwa, osho u na emanguluko noho tyapula okuninga. Ndee oto shi ningi u li metumo okutunga ovo wa tumwa kuvo. Halleluya! Efilonghenda laTate Kalunga nali kale pamwe naave.